Déjame descubrir sola todas las flores. ¿Qué importa si es muy tarde? No hace falta volvernos más locos a causa del tiempo y en la mala connotación de la locura, del tiempo, de la causa. ¿Es que acaso tiene algo de bueno comenzar a morir desde muy niños cuando arrullamos por vez primera un pájaro dormido en nuestras manos y una voz ronca y vieja nos dice que ese pájaro no duerme, que está muerto? Se petateó, ya le jalaron las patas, se murió, eso es todo, siempre eso es todo, se murió, eso es todo. ¿Y qué es la muerte sino lo que un día supusimos que era el sueño del que alguna vez despertaríamos todos? Para dar un beso de buenas noches, para comer cereal los domingos cuando nos levantábamos mucho más temprano que en los días de escuela, en los que nos pegábamos a la almohada como no queriendo aceptar el sol por la ventana, los uniformes, las calcetas, la mochila. ¿Qué es la muerte sino lo contrario a la risa? A saltar la cuerda en el patio, a jugar a las canicas, a los tazos. ¿Qué es la muerte sino la pesadumbrada conciencia de anticiparse a ella? Sabernos cubiertos de tierra, envueltos en las últimas ropas, la terrible imagen aguzanándonos la mente, aun cuando nos queda mucho por vivir, pero poca felicidad y menos horas. Déjame descubrir lo que me sobra, lo que nos queda. ¿Qué importa si lo hago yo sola o si lo hacemos juntos y no por ello al mismo tiempo? Si seguimos este juego del primero y el último, jamás empataremos las ideas, las conjeturas. Nos volveremos todos enemigos, egoístas, nos moriremos solos, sin persona o perro que asista a nuestros funerales, solos, sin vecinas tumbas en los cementerios. Y no es que la popularidad importe, no es que la compañía importe, no tanto. No es el miedo a la soledad, sino a la oquedad de los días. ¿No será ya suficiente profesar el silencio allá en los ataúdes y fundirnos con su noche? Como para no buscar la luz ahora mismo en cada mirilla, en cada cuarto oscuro. Déjame volver a ese descuido de infante, a esa aventura gratificante y esa sociedad divertida en donde la sociedad no es más que un montón de sombras repelidas, vistas de lejos. Porque, ¿qué es la infancia sino el incesante escape de lo rígido? De los padres, no tan padres, que no educan, amenazan, que no educan, atemorizan, que no educan, tiemblan por no saber hacernos como querían. ¿Qué es la infancia sino un viaje interminable, una locura de buen vestir? Estimulante, y sí, de buena connotación. Una huida al sinsentido que sin saber muy pronto sabrán explicar porque los grandes, no tan grandes, acostumbran a decírnoslo todo a cada porqué. ¿No se dieron cuenta de lo que queríamos eran cuentos y no cátedras? Déjame descubrir todas las flores que ya no esperan nada y que inanimadas sonríen con su belleza efímera. Déjame descubrir sola sus espinas, su sangre, su semen, verlas meciéndose en el fornicio del insecto con el aire que levanta sus pétalos muy al estilo Monroe. Déjame, mundo, sistema, sociedad, padre, dedo índice, ojo del juicio, morbo amarillo, policía del pensamiento, amigo, espejo, como te llames. Déjame descubrir el error 404, déjame ignorar toda fe de ratas, que como bien leí no es lo mismo que fe de errores, solo porque prefiero lo imperfecto y a veces lo que aún conserva su himen. Prefiero la ignorancia, si es preciso, para no volverme un gafapastas. Porque no es lo mismo inteligencia que intelectualismo. Porque no es lo mismo pedir perdón que pedir permiso. Porque no es lo mismo tarde que temprano. Porque no es lo mismo tarde que nunca. Porque no es lo mismo vivir cada día como si fuera el último. Y llorar a diario porque pronto moriremos. Que volvernos irremediablemente viejos y seguir siendo mentalmente atemporales.